Bueno, tenemos este equipo que tenía defecto, la resistencia estaba eficiente. Esa era la resistencia que tenía, le pusimos una resistencia más, ya ustedes saben. Tenemos termómetro en la parte de abajo. No tenemos minutico con la conectar y lo tenemos trabajando, ya ustedes saben. Darle unos minuticos para ver más o menos cuánto va la temperatura, a pesar de que está haciendo mucho calor.